tabuk to last generation. Chini o generation o norok kuchugo kari maya khe tei jibono kuchugo kai maliya. खेलेगा Free Fire? खेलेगा? खेलेगा? हे भगवान, तेरी लीला अपरंपार है। What a nice girl, man. अरे, बड़े खतरनाक लोग हैं। Camera phatsa on khaima je lai thangkha ang bo. भाई, ये नया पिकनिक स्पॉट है क्या? हाँ, चंपक नगर। हाँ। ठीक है भाई। So what's up, beautiful people? So once again, welcome back to Dream My Debbarma YouTube channel. Hwnkhe ani YouTube family rok, haino hai lamsogo norokno ani YouTube channel o. Hwnkhe ani YouTube family rok, ang kaisa norokno kok share khaina muchungo. Je just only for ongko bad comments rwnai rok norokno ang kaisa kok sana muchungo. Tabuk to last generation, chini o generation o norok kuchugo kari maya khe tei jibono kuchugo kai maliya. Puila puila phuru ang uansukha, comments naiwi, bad comment je rwnai rok ani mom dad borok bo comment naio do, bwkha touch wngo, hai phano ignore borok khe sao, mane are guardian ba, "Ta khaidi omtwi video ta khaidi," hinwi sao, hai phano are YouTube rom khibika ba adang madang ya diba ma khainai bilai, aboni bagwi norokni support nango, hwnkhe o ang o topic sai tongmani bad comments, je bad comment rwnai rokni bagwi. Agi to ang uansukha puila phuru, omo jealousy ano hate khaio hinwi. Hwnkhe tabuk ang tamo uansukha sai jaman, omo wngkha jealousy ya, hate ya. Norok jotono haters bo ya. Tamo norok support khaiya means chini borok no norok tola se swklugo. Norok saka o tisana muchungjakya. Eno ang kubui kok sao, I swear, ang promise, God promise ang sao. Omono chini last generation. Ani no romdi je ang sak chalai kahai je tabuk YouTube khai tongnai je chini Tripura ni. Norok support khailiya wngkha naidi. Chini no last generation. Je tola ni simi tabuk start khainai aborok no, aborok point se jotono last generation khopjago. O last generation no support riya. Aswk video dai tongo. Tei kisa ni bagwi 3K subscriber complete khaidi, complete khaidi, complete khaidi hinwi samang, samang, samang ekdom leng suka. Chapri hinwi comment rwo. Kunung jakya. Mane chapri video ta video swnamya sa views tei subscriber bariya. Ang experiment khainai kya. Hwnkhe anyway, bad ridi and support khaidi please. Tei kisa ni bagwi 3K subscriber complete khai rwsidi tabuk le. Norokno tinta video dakha. Tabuk tei bwswk down down wng tong sio. So keep watching till the end and support khaidi ano. Ani YouTube family rok, guess the location. A few moments later. Ano YouTube channel tongo tongma khai mane khai. Gaming ni khai ta face reveal lam tei khaini muchungya kota. Face reveal khaini muchungya kota. Do, do, do. Olo face reveal khaini ma khobor se ble. Mwkhang hai khe kholobwi. Bini kaisa channel tong pho. Chin mwnani. Olo bo face reveal khaina pho. Bwswk subscriber tabuk sakade? 4K wngkha. 4K wngkha? Wow, good, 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 good. Amo tola sing tong si bwla sangkha. Bono se sir ni hinsinai. तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। Omo wngkha ani cross, omoni ekdum problem kwbangma wngwi tongo do. Ang norokno moto vlog o sanai, hwnkhe tabukno kisisa norokno sign ri risino. Omo wngkha tamo, oro nai naidi, o bisingo box tongmani coolant damani. O coolant pura paijak and o fan kwrwikha, engine tungkha hwnkha khe abo guri liya. Tangwi guriya. Ang norokno tabuk moto vlog o sanai, hwnkhe helmet rok tubui direct moto vlog o malai lainai. So keep watching till the end and do not forget to like, subscribe and share. Hwnkhe ani YouTube family rok thok nahadi, koi kata, ek, dui, tin, char, panch kata. Hwnkhe ani YouTube family rok, tabuk thanai yang Birgodas twi. Tamni bagwi thanai ang tabuk norokno sanai, lama kaham malai khe. Ang thangwi tongmani karon wngkha, Bajaj showroom o. Tamni bagwi himalaya arni malik, showroom ni malik ano swkango class khai tong phuru Ongko nini registration card sokpaikha hinwi call khaikha. Aboni bagwi registration card nahanai. Tei ani bike bo problem wngwi tongkha, ekdom problem, ang norokno sawano. O fan, thaising norokno phunukmani, o box, a coolant damani. Aboni twi ang call khaikha ani kaisa bondhu no. Bo sao a coolant pai phano fan to cholinani nango. Bo tangwi fan choliya. Thangwi swngwi di registration card nahatwi hinwi. Hingke first servicing, first servicing se khai kubla, second servicing khai ko. Gloves se thubui najak liya le, kwchang tongkha. Bathagwi gloves thubui nagana. Hingke finally ani YouTube family rok gloves thubui nabaikha. Tabuk to sarik jora. Time भाई, यहाँ पे क्या हो रहा भाई? Time naimaliya. Ang ongkhor phuru 3ta lai tongkha. Tini wngkha Sunday. Thaisingni topic o thalainai. Bike ang call khaimani ani bondhu no. Bo bike rokni somonde saimano, bo ekdom jotono khaimano modification rok. Tei website joto bo khaimano. Bo sao ani bike waisa phuru to horn problem wngkha. Ahare. Waisa phuru to ani horn problem wngkha, abo to ang aro claim khailiya showroom o thangwi. Hingke niji rang pocket khoros ni bai swnam nakha thik khe. Hingke tabuk hingke tamo. क्या रे भिखमंगिया? Aswk ang bike chalugwi tongo, class attend khai tongo, aswk hachal Kamalghat tei Mandai jora phaimani. Asta engine heat wngwi tongo, haiphano fan song khe guriya. Aboni bagwi ekdom problem, tension. Tei first servicing simi se khai kubla ani bike no. Hingke second servicing khai phuru ang jotono thik clear khe nabaini hinwi uansukmani. Hingke are bike no, as a bike lovers, ang ekdom bike rok no ang chajago, ang maintain khaio. Bwrwi tamo thu, bwrwi se pointa ani bike no ang pura maintain khaio. Aske hamjago ang bike kwchwng khai suyasa ang ongkhorya. As a middle class family boy, je middle class family borok simi saimanai bike nakha hwnkhe kisa nosto wngkhaino bwkha bomtwi bike kisa nosto wngkhaino bwkha lwk lwk wngwi ekdom tongthokya, tension wng thango. Teisa ani khwna bai exam tongo. Chini a university o hwnkhe to phat phat exam cholio. Wabra. What a nice girl, man. Camera phatsa on khaima je lai thangkha ang bo. अरे, अरे, बड़े खतरनाक लोग हैं। Lama khe mojbut khe swnam rwkha. Tamo wngkha bike abo. Lama nade ekdom. Wah. Khorang le mar na lama or kisa swprak nai da. Dui, tin. Oh, oro se 66 kaisa na bole. Tin gear o se. Ani YouTube family rok. Ha, bike khaisi sing tongkha ang tamni bagwi himale. O fan choli ani. Aboni bagwi bwkha ekdom tongthokliya. Aswk engine heat wngwi tongo. Thwk thwk khe ani bwkha bo thwk thwk wngo. Tamni bagwi himale fan choliya. Bar bar ma sakha ang o kok. Fan choliya, bwkha dukhu. Good news hwnkhe pura yango lama ekdom smooth khe tabuk swnamkha. Yang direct Birgudas twi, ayang Mandai, aboni pore Chaigoria, Chaigoria ni pore Taluk, Taluk ni pore Matham, Matham ni pore Birgudas, tarpore yango Roktia, tarpore main road. sogwi nai tabuk. Ekdom shortcut. Kunu kirina kwrwi, hor sal yang de lasik tongmano aram khe. Kunu kirina kwrwi. Ekdom aram. Ake subra nangya. खेलेगा free fire? खेलेगा? खेलेगा free fire? खेलेगा? हे भगवान, तेरी लीला अपरंपार है। क्या रे भिखमंगिया? Finally sokpai tongphaikha main road to. Tabuk yagra thani Champaknagar bazar. Tei Champaknagar bazar malainani swkang showroom. Oro nari bai khe tang nai aro. Swkang. Fourth gear o se bwswk sogwi nagdi. Fourth gear, fourth gear, just fourth gear. Just fourth gear. Ang aske cha khe sebra langa. Fourth gear o se. Bapre. Sokoi tongbaikha. Sokoi tongbaikha. Ta registration nakhe paikha ta. Finally ani YouTube family rok, Bajaj showroom o phaiwi signature rwbaikha tei ani registration card mankha. Abo to norokno eko hai khe phunuknai mankha, aboni bagwi thank God. And tini servicing to khaimaliya, hwnkhe 4000 kilometer kakhe servicing khainai, hwnkhe o fan ang je samani o fan guriya wng tongmani, abo kisa mechanic rok bai kok sawi tamo wng abo kisa clear khai, hwnkhe tabuk nogo thangsinai. So, nai naikhe bwswk shoot khlaiman, tobo nai tongdi. Tei kisisa aswk long video khailiya. So keep watching and 3K subscriber complete khairidi. Do, o video bai no please, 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 please. YouTube family rok, bike ekdom kwtal kwtal sokpaijak Dominar rok. Yango N160 tabukni. Norok bomo wngkha review nang comment khe sadi, ang oro phai bike tikhlai video khai review khai phunuknai thas khe ekdom nainaidi. Hwnkhe ani YouTube family rok finally kam paibaikha. Hwnkhe mechanic no bo swngkha oroni. Kunu to problem wngya hinwi sao, fan choliya phano. Haiphano borokno aswk bisas khaimaya, believe khaimaya. Bike engine rok bising rok ekdom kharap wngnai, mobil rok choroinai. Agi ani NS 160 abo bo omtwino fuel pump rok thangjak, abo khai to thok komo chalokma bagwi se. Hwnkhe aboni bagwi omono hwnkhe ang fuel pump thang riya, thok ekdom ek katani kom se toniya, tabuk khai to pas kata nokho. And tabuk nogo thanai, hwnkhe khwnabo exam tongo. Sarigo kisa ma porinai ble, tini wngkha Sunday do, khwna Monday. Ani bagwi khwna exam tongo. Internal ni class test 5 marks ni ta. Yang khe tam jani u tola tongo nahala, iko yango. Tam picnic spot da yango. Sido yang khe tamo saimiya. भाई, ये नया picnic spot है क्या? हाँ, चंपक नगर का। हाँ। Picnic spot. ठीक है भाई। Aswk gana ni wngwi se ang saimaya wng tong kha ba. Champak Nagar ni picnic spot. Tulung tulung hinwi swprak tongkha oro. Oro salsa ma berainai. And tini to servicing khlai maya. Yang tei khe haduli rok mase yang tei thangkai. Ekdom safety ta. Kwchwng ekdom clear kwchwng kwchwng na de. Ekdom kwchwng. Hwnkhe tini to aswk video log rwliya. Hwnkhe servicing bo 4000 kakhai ang khainai tabuk to 3061 kilometer chalokha and 4000 kakhai khainai. Hwnkhe so please ano support khaidi and tini bai omswk jora, omswk jora no wngsinai. So tata bye bye. Bye bye, bye bye. See you, see you in the next video. Exhaust to thepanai ang do, ta wanadi. 3K plus subscriber like exhaust thepanai.